Tamu nai nung dabu tam nai aje nono nini bihik no bothanai rong no nung tam sana mo sung. te tam ani to bokrok se sobai ki kai kai o borok no ya phairi kha borok no je khaiban khai to ang to te kuno khainani chai chong kun angas pore Dabu ni Tabo tong bar silajak jorawo science computer ni jorawo phano sikal hanai buthalai mune tokhalai mune chomu krikor haino hai kathang yak mun nujagai phaijaw ba pati mung champong awar ps by khobjak lengti bari kunda bostiwo lai thangnai hati barsa sikang o kunda bostiwo khoroksa borok thimna kitinge urpati boi thangka pati mungo kaisuya ya katowal mungai umor brichi bani brinyo bui togai buthanai khibilakha me tharni dam thamsik tamani jorawo buthanai khorok burirok o burinno shikaw chongui buthara khibilakha tei nokgana ni khitai hakoro phobui rumani koktuma kathai phekya obahano saka busai ni mu ranjan kunda tei buthajangnai ni trai khoroksa tongo busai ranjan kundo shawi khna rakha buthanai rok bebangma binin nukhuni borok mamangse buthara hunai saka buthajang monoti koktuma mani champa hawar ps police ushi lengti kamiwo phai nai sumani yagulo o khorok buri buthanai rok bathani buku bane buthamane kongno koshika tei police romwe champa hawar ps to bui phekya tei boroni mongoi case file book khaijaka ei bori bhai ke no khobor ko man ka tangai ei mani khicha sagare no bhai ke information. না বেশ হারিগো এই 5টা 5:30টার সময় আং কাইসা ইনফরমেশন মাখাল বং এক লোকাল হইতে যে কাইসা বুরিনো রমুই লাঙাই হয়তো বথারি খিবি করা আবো আমরা সং তাড়াতাড়ি ফাইনাই বন পাঁচি হই जों সাথে সাথে আরো yani বেহলা বাড়ি স্টাফ দङ সাথে সাথে বনু রহকা এবং কিছু আঙ্গো থাঙ্কা থাঙ্গাই নাই নাইতুক লাখিয়া মাইলিয়া ওকে হয়তো কোনো দুর্ঘটনা নংখানা এরপরে जों বং কামিনে হইতে কিছু চেরে রং রমখা ডিটেন খাইনাই ইন্টারোগেশন খাইয়া Education khamen pore borok chintani sikar khaikya ha borok oburinyo bothari hakor phobirka tarpore sing executive magistrate lang soho langai SDPO sab soho thangai जों dead body hakoni recovery khaikya tarpore जों ei kaisa case be register kha ar joto je joborok mili khaikya 8 jona borok o 8 jona no जों dongmi mankha Borok no sungi tam saima ka borok de borok ekdom borok clear borok sairo ka जों kota kota khayo abo uklogo borok tam tongi mo hai buthalai ka no tam abo borok ni কিছু পারিবারিক ঝামেলা তঙ্গ আর কিছু অ্যান্টি সোশ্যালিস্ট কিছু কথা এই করণতি নেই বড় কব ঝামেলা না খানি সেমান না bong sab thine থিনাইন বম কুশল্যা গাটওয়াল bo jaga আবো এই লেংটি বাড়ি কন্ড বস্তি বেলা বাড়ি থ্যাংক ইউ borok khobjang mankha ko no o khamta tola leptino khobjang e leptino mane thana rok thaimai yang olop e borok phaiya konoi borok thangka nong to borok toi phayo noi saka norok borok no borok tingkha saya kono khaya chong uro duita bujang ma par khai saka chong no khaika borok khai uro phop tingkha hinchau jaga to phonori kha borok tabu to phaika naikha epore kogro salaya kono uro khai kari di borok no khuroi borok no kariya kono uro khai talang thangkata khoro busuk tong au de nini asta jona langai mo hai kai tunaita jerai tongo okra tongo asta jona asta jona keda asta jona rogo thana ni bising tei police rok prik lang theke ba rorom khabong ram khar police rok phayo no talango niya police rok phayo no last bok khut khaika epore ko asami do borok no rutugoi karioi thangata talango last pass yato bumung tamo nini bihik ni kosoila kosil tamo gatwal gatwa dani bumung kha ranjan gatwa ranjan kondo kundo kai nini nukungo khoro busuk tong borok kutham nini chere rok khai o buni no ko kabjak ang to no phongai khai no ga sa hajak nini chere khoro busuk tong jotai khorsa khorok no challa tam khai nang budi samoro khai chali ko hajira khayo mo parani bumung tamo lengti bari nanti bari na bo PS ni bising mo campur PS ni bising khorsa
dabu nung bong ni bagai buthanai rok ni bagai nung tamon nai ni musungman tamon da rong ni dabu modern jugo chung da phun mo ke buthalai tongkho ba nukia mane tamnai ondo biswaso chung tongkho hediba gai dabu abo haike bor bahai ke saimangka bor saimane re buthar je ni bihik je bono butharu ni hediba ingke borok abo nung tam sana abno tui tam tanani borok asuk sikai ang chaka tho jabari tho nai leyanu boda sikalya da ujato saiman nable apro ka ehing ujato jaya nono sekang nung jodi bin baido kok sakai nono sekang painai erpore sinin buru buno ba painai hakai ang kiri nokar thangka nong khurma thang ta nokar talango o buini aro thangbo te yoglia ang yoka busai yoka buri no khai buthar no kata gene ni busa bai nang kharima tong ta khari to mo khaitom kwa katal khurja ga ba haide na ageno khurjak tongo leptin kasam oro borok buthari akne oro no phoboi tono mo harok khijon ja tongma da एकदम पूरा लेवल iko khis no kharjak leptin ke cha ke borok no tisa borok no pui mo khoroi akne khuchaka khosaka ta borok bang no khachai khuchaka thana rok 5 mani bising tui singmani bising tui borok no mang khuri makari kari khata tam klai sin sakamu da buthanai rok dabu ni tam klai joto no nongni borok no যখন সাদি বুতি ক্লাই আবো সাদি তা kaisa tonga dada te bin bu sabati ja te kai do jona khai bagina te kaisa bo khai bu phayong te kaisa bo bu phayong te joto na aro bagina mangno bu phayong tin jona bati ja bagina ta mono nok kaisa siko na no kaisa khorok cha se baire ni borok mutui furut borok ekdom target tab se chakang khaina nai manta ano phegri maya oh ang to nungjak bodo bela thango english ro nung phayo ang banogo ko jaiti bai asuk jang khai naro bo target khajar tomang na ano no sikang tangnani er pore san big no oh ai kang ang to phebo phegya bong logya sung koili na yeli atang ai kai ang ano yakai ri khabono khai pai ri khata kwa kheklai ri kha bas dadra hadi oi oro ni ha nahari borok kwa mutu kata o last ro nei oi nok to sana thake mo gana se nai gana nok wesra lok oh